Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvrayí zi we rvtø̀ shvlá vdòng taq pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 22 ciq kèní 29 ciq Yesu nø gønshaq zidùng í we mòngkà vzv̀ng tashìlv́m wàí. Vsvng duksuq rìí nø Yesu gø ang coqcv́nrì gø weyv́ng màvllv́m mì we svng dǿm bǿà kvt angmaq gø kùngshí werì taq zv́ngshì nø Kapernaum pa svng Yesu lávtnà tìnúng kupa angmaqí ang svng lá lún bǿà nìnø, Rabbiya, nà nø yayv́ng svng kadvgvp ètuqvp mì wa røtnòe. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø ngàí ang jǿng dìng dø vlvt nìni, namaqí ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshv́lpvrá rì èyv̀ngvpshà rvt mø̀í zidongí nàgàvpshà rvt mv̀ng íe. Gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa mèdvzaqshìnøngni vsvng angcè pèí namaq svng zí daqì we dvcì lvpat gønshaq høq zv́nò we v́mlv́m svng mv̀ngle lá dvzaqshìnøng. Kadø íe wani vpè Gvrayí nø ang taq angò dvzik dvcaqshaq íe a lòe. Wervt angmaqí ang svng nøngmaqí Gvray bv̀nlì wá lúnlv́m dvpvt kapà wá rà íe ma a lòe. Yesuí angmaq svng Gvray bv̀nlì nø angí dvzv́r daqà pè svng namaqí kv́mlv́m lòng yalòng íe a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèní mòngkà taq vsvng luksuq rìí nø Yesu Kristu svng shálv́m mvshv́lpvrá rì yv́ng lúnlv́m rvt wa láò we. Kàngpè Yesuí gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa lá mèdèzaqshìnøngni wa a lòe. Nøngmaq shvngbe svng ang jǿng dìng døni kàngpèí dvtane yalòng nø dvcì lvpat gønshaq nø Gvray gvsvng taqkèní wa lúnshìe. Rvgaq tø̀mø pø̀nóng pø̀yá svng wa lálv́m mvdv̀mø pvlacè shvlut we lúnlv́m kv́mnøtní vlǿmshàí lálv́m nø té shvlae wa nø dvshat we íe. Dèní mòngkàì tashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.